Berita udah tu, ADUN Murum Kennedy Chukpai Ugon bisi datai ngabas program operasyen pengereja pengawa khas PPK mutar ke isu rakyat Sarawak empai bisi dikiu menjadi peranak menua. Program ke diatur ba Balai Mensia Mayuh Sungai Asap Belaga mayanya udah datai ba hari kelima. Kennedy enggaunya ngarap ke program PPK-nya boleh datai ba tuju nitiah ke pengandal bala pemesai. Mensia mayuh bela ditesau datai ngelawak palan programnya nitiah ke ripih rumah panjai ke udah diletak baka sebedau tu.